Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin sudah mengajukan rancangan peraturan daerah tentang wisata halal Banjarmasin pada tahun 2020. Banjarmasin sangat perlu memiliki kawasan wisata halal karena penduduknya mayoritas muslim. Keberadaan wisata syariah ini juga akan memberi kesempatan berkembangnya usaha-usaha bernuansa religius. Pemerintah Kota Banjarmasin sudah mengajukan rancangan peraturan daerah tentang wisata halal Banjarmasin pada tahun 2020. Inisiatif pemerintah kota mengajukan raperda tentang wisata halal ini disetujui DPRD Banjarmasin untuk masuk program pembentukan peraturan daerah tahun 2020. Anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Nor Latifah, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 24 Desember 2019 memadahakan, Banjarmasin sangat perlu memiliki kawasan wisata halal karena penduduknya mayoritas muslim. Maka kawasan tersebut terbebas dari bahaya, baik makanan maupun minuman nang penanganannya dapat menjamin kehalalannya. Begitu jua dengan hotel, rumah makan, restoran, ujar Nor Latifah, saat dijamin bahan materialnya halal nang kaya ketersediaan makanan, minuman, obat-obatan, kosmetik, sabun, sampo, wan sebagainya. Sehingga urang nang berada di kawasan wisata halal merasa tenang wan nyaman menikmatinya. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan keberadaan wisata syariah ini jua akan memberikan kesempatan berkembangnya usaha-usaha bernuansa religius. Wisatawan non-muslim pun ketika di wisata halal bisa menikmatinya karena higienis. Nor Latifah berharap di kawasan wisata halal ini nantinya kada hanya makanan wan minuman jua nang lainnya halal wan higienis. Namun busana nang digunakan baik wisatawan maupun penjualnya kada memperlihatkan aurat demi kenyamanan urang-urang nang berada di kawasan wisata tersebut. Nah, konsep wisata halal yang diangkat oleh pemerintah Kota Banjarmasin sendiri ini seperti apa? Kalau kita melihat, apa ya, berbicara halal berarti kan tidak hanya di konsep makanan, tetapi juga destinasinya. Nah, destinasinya ini juga orang-orang yang berkunjung ke sana ini tentunya kan harus, apa namanya ya, harus dilihat itu ya, bernuansa Islami ya. Nah, saya rasa juga sampai ke sana, jangan sampai nanti turis yang berkunjung ke wisata halal terus di Pasar Terapung masih melihat misalkan ada perbuatan yang tidak senonoh atau mungkin ada yang dilihat yang tidak sesuai dengan syariat Islam, jangan sampai nanti beranggapan bahwa ini bukan, apa ya, wisata halal. Jadi saya rasa sangat luas sih kalau kita berbicara wisata halal, tidak hanya konsep makanan, destinasi ini, juga pengunjungnya juga harus, apa ya, harus menggambarkan kesantunan kesyariatan Islam itu sendiri. Nor Latifah pun meminta instansi terkait nang ada di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin untuk benar-benar mempersiapkan wan menata konsep kawasan wisata halal ini dengan baik, agar kada hanya kawasannya saja nang halal, namun seberataan nang berada di kawasan tersebut halal wan higienis.